Om Swastiastu, Rahajang Semang alit-alit sinareng sami, mewali kecunduk sareng titiang I Gusti Ayudendriani pinaku penyuluh Baso Bali, Desa Dukuh, Kecamatan Kubu, Sanemangkin Ibu Pacang Can materi alit-alite ngeninit indek anggah ungguhing Baso Bali. Secara garis besar, tujuan melajahin bahasa Bali wenten kekalih. Pertama, mangde alit-alite preside membawa sane becik. Ripat kale alit-alite tamat tur terjun ke masyarakat. Irike alit-alit dituntut mangde preside membawa bahasa Bali sane becik. Minekadi ring paruman utawi rapat yening jagi metaken utawi ngicen usul punika patut nganggen basa alus mider ritat kale alit-alit nunas tirte utawi nuwur ide perande punika alit-alite ngangge basa alus singgih. Kenapi patut nganggen basa alus mider lan alus singgih Maleje bos Ibu Pacang jelaskan. Sane kaping kalih keanggen ngajegang budaya Bali. Budaya Bali punika gelah orang Bali. Alit-alit puniki orang Bali, nika mawinan alit-alite patut nganggen ngajegang budaya Bali. Sinalih tunggil carane alit-alit melajah mau basa Bali sane becik tur patut. Basa Bali sinalih tunggil basa daerahe sane wenten ring Indonesia. Sane sareng nguangun keluwihan kebudayaan Indonesia. Basa Bali wantah sinalih tunggil basa daerah sane meduwe undag-undagan basa. Duaning asa punika akeh sampun parajanane sane ngamargiang seselah utawi penelitian indek kawentenan undagan basa punika. Raris indek parinama utawi istilah ri sejroning undagan basa punika taler makeh pisan. Luwiripun saneka pertama sor singgih basa Bali oleh Inengah Tinggen. Sane kaping kalih unda usuk basa Bali saking tim peneliti UNUD. Sane kaping 3 warna-warni basa Bali saking J. Kirsten SVD. Sane kaping 4 undag-undagan basa Bali oleh IB Udara Narayana. Sane kaping 4 anggah ungguhing basa Bali saking Pesamuan Agung. Ngawit warsa 1974 duk Pesamuan Agung Basa Bali ring Singaraja undagan basa Bali kebaos anggah ungguhing basa Bali. Kewentenan anggah ungguhing basa Bali mawit sangkaning wenten pebinayan linggih krama Baline. Wenten krama Bali mule utawi tradisi mewah krama Bali anyar utawi modern. Sorohing krama Bali mule utawi tradisi metu saking pemijilan utawi keturunan. Wenten kramane mijil ring griya, ring puri, ring jero, miwah wenten sane embas ring pecanggahan utawi peumahan. Sangkaning pemijilan krama Baline kadi asa punika wenten sorohing krama Triwangsa miwah Wangsa Jaba. Triwangsa inggih punika tigang wangsa krama Baline sane kebaos Sang Singgih. Minekadi Brahmana, Ksatria, miwah Waisya. Wangsa Jaba maka sami krama Bali sane mawit saking Sudra Wangsa
sane kebaos sang sor. Nah, puniki wenten contoh rikale bebaosan. Saneka pertama, wangse jabe rikale matur ring triwangse patut nganggen basa alus. Upami ring dije nike ngeranjing mangkin. Saneka ping kalih triwangse rikale mebaos ring wangse jabe kangkat mebasa andap utawi mebasa madya. Upami ih pel cai nyanan ngiringang pianak gelahe. Ngelantur ring pemargi kahuripan sane kebaos kramo bali anyar utawi modern sampun kramo bali mule diwau madue swagina suang-suang. Wenten kramo baline dados prekangge utawi sang singgih taler wenten sane dados projana utawi sang sor. Wenten krama sudra dados sang singgih taler wenten triwangse dados sang sor. Prekangge inggih punika krama baline sane kanggeange antuk panegarane pinake guru wisesa utawi pejabat minekadi direktur, rektor, dosen, bupati, camat, kepala dinas, sulinggih, jero bendesa, guru, miwah sane lianan. Sane kaping kalih parajana inggih punika krama baline sane mesuagina ngayahin prekanggene minekadi sopir, tukang ketik, mahasiswa, murid, miwah sane lianan. Nah, puniki wenten contoh bebaosan prekangge majeng parajana. Prekangge rikala mebaos ring parajana kangkat mebasa andap utawi mebasa madya. Upami kopi besek desa ada jangina gula. Parajana utawi anake sane linggih nyane soran rikala matur ring prekangge patut mebasa alus. Upami inggih Pak Manajer yen minum cingaken nae titiang pasti manis kopine. Sane kebaos basa ring peplajahan puniki inggih punika bebaosan sane kewangun antuk pupulan krune-krune sane panjang lintangan ring napi sane kebaos lengkare. Yening mirengang anak mebaos, bebaosan punika pacang mekanten sor singgih. Wenten sane alus, wenten sane madya, wenten sane andap, taler wenten sane mewirasa kasar. Punika sami wantah sangkaning linggih sang sane mebaos. Sapesire sane keiring mebaos miwah sapesire sane kebaosan. Melarapan wirasannya nih, basa baline kepalih dados papat. Sane pertama, basa kasar, sane kaping kalih, basa andap, sane kaping 3, basa madya, sane kaping 4, basa alus. Manut suwija, basa kasar inggih punika basa baline sane wirasannyane kaon sering keanggen merebat miwah memisuh. Keanggen mebaos
Antuk anake risedek duke berangti wirode utawi jengah miwah krode. Basa kasar kepalih malih dados kekalih. Inggih punika saneka pertama basa kasar pisan miwah basa kasar jabag. Basa kasar pisan inggih punika basa Baline sane wirasanyane yukti kaon. Saha sering keanggen merebat utawi memisuh. Contoh basa kasar pisan. Cicing, delikang matan ibane. Apa lek-lek ibe mai ah? Awak beduda pangkah nagih nandingin Garuda. Sane kaping kalih basa kasar jabag. Basa kasar jabag inggih punika basa Baline sane kewangun antuk basa andap, taler, ring asapunapine mawa kruna-kruna alus madya nanging keanggen mebaos ring sang singgih utawi kanggen maosang indek sang singgih. Dadosnyane basa andap sane keanggen mebaos ring sang singgih miwah kanggen maosang sang singgih punika sane kebaos basa kasar jabag. Contoh basa kasar jabag. Desak payu melali ben mani, yen desak kal payu milu, ingetang liunang ngabe bekel nah. Saya sing kel ngabe apa, desak kel cagerang, yen desak sing ngelah pis raga kel meliang malu. Manut suwije, basa andap inggih punika basa Bali sane wirasanyane biasa, nenten kasar taler nenten halus. Basa andape punika keanggen mebebaosan antuk anake sane linggih nyane pateh utawi pepadan. Miwah antuk anake sane linggih nyane singgihan ring sang sane soran. Minakadi reraosan i bapa sareng i meme, bebaosan ide aji sareng ide biang, raos bapak utawi ibu guru ring muridnyane. Contoh basa andap, Luh sunari, tegarang je toleh i padang. Ligleg ieu kemeranan, ajab kritisan ujan, ane merupa tresnan luhe. Bedak layah, ieu ngulatiang sukalegan, idep luhe, apange ieu sidenu maurip. Dini digumine, ten pendah ieu tuke anyut. Pati grepe ngalih panjekan. Basa Madya inggih punika basa Baline sane mekanten sekadi basa alus nanging wirasanyane kantun madya. Santukan akeh kewangun antuk kruna-kruna alus madya. Basa Madya puniki pinih akeh ketemuang ring bebaosan Bali sejroning pegupugan moparejana. Sepatutnyane maosang sampun kebaos ampun. Patutnyane maosang inggih kebaos nggih. Patutnyane maosang nenten kebaos ten miwah selanturnyane. Sejaba punika basa Madyane puniki sering keanggen mebebaosan antuk semeton Baline sane durung pada kenal, sane ketah mebaos metiang jero. Oleh suwije, basa Bali alus
inggih punika basa Baline sane wirasanyane alus utawi nyinggihang. Manut tata krama mabaos Bali, basa aluse puniki keanggen mebebaosan antuk anake sane linggih nyane sor majeng ring sang singgih. Basa Baline sane wirasanyane alus puniki malih kepalih dados tigang soroh. Inggih punika saneka pertama basa alus singgih, saneka ping kalih basa alus sor, lan saneka ping 3 basa alus mider. Basa alus singgih inggih punika basa Baline sane wirasanyane alus saha kanggen nyinggihang sang singgih sane keiring mebaos atau yang diajak bicara utawi sane sedek kebaosan atau yang dibicarakan. Wangse jabe sane mebaos ring triwangse utawi mebaos indik triwangse patut nganggen basa alus singgih. Contoh basa alus singgih inggih punika Ratu Dewa Agung Mekadi Pranegata nadak sare Cokoridewa ngesengin sikian titiang mangde titiang pedak tangkil rahinane mangkin. Semalihe sepemedal Cokoridewa mekanten ucem rem-rem tatuedane druene ten pendah kadi sekar pucuke kaulet. Punapi menawi wenten sane sudang Cokoridewa ring sejroning pikayunan inggih durus Cokoridewa mewacana mebaos ring panjake sami. Oleh Suije tahun 2014 halaman 71 sampai 72. Basa alus sor singgih. Basa alus sor inggih punika basa Baline sane mawirase alus kanggen ngasorang raga utawi ngasorang sang sane patut kesorang. Sang sepesire ugi sane sedek mebaosan ring bebaosan pekraman utawi resmi. Kepatutan ngasorang raga nganggen basa alus sor. Contoh basa alus sor inggih punika idedane sane baktinin titiang sedurung titiang ngelantur matur ring idedane sareng sami. Lugrayang rien titiang nyinahang dewek. Mungguing wastan titiang iwayan jatiase titiang wit saking Banjar tuminggal Desa Tieng Tali Kecamatan Abang Kabupaten Karangasem. Titiang menyame sareng lelime semalihe durung maderbe somah. Basa alus mider inggih punika basa Baline sane mawirase alus sering keanggen mebebaosan sejroning peparuman. Matur atur ring sang sareng akeh. Bebaosan punika ngeninin sang mebaos miwah sang sane keiring mebaos. Kruna pengentos sane kanggen lumrahnyane kruna iraga utawi druwene. Contoh basa alus mider kadi ring sor puniki. Inggih idedane krama Banjar sane dahat wanyang titiang. Duaning panemayane sampun nepek ring sane kucumawi sang
ngiring makin kawitin peparuman druwene. Sakewanten sederenge ngiring sinarengan ngastiti bakti ring ide Sang Hyang Widiwasa. Nunas peswecan ide mangde asung ngicenin irage kerahajengan. Gumanti punape punapi sane pecang kebaosan malih ajebos preside sidaning don miwah labde karya. Ngiring sinareng sami nyakupang karekalih saha ngojarang pangastungkare. Om Swastiastu. Ainggih alit-alit sinareng sami, asapunika materi nganinen indik anggah ungguhing basa. Titiang puputang antuk paramesanti. Om Santi, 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 Om.